ഒരു കൊല്ലം അമ്മ ചത്ത് കിടന്ന് ശ്രമിച്ചാൽ പോലും അമ്മയ്ക്ക് അത് പറ്റൂല എന്ന് എനിക്കുറപ്പാ. No, Achu. You believe. This time I study. You ask English question. I reply English answer. Please. Look, Achu. I make chapati. You make vegetable curry. 50-50. Nothing. Take some vendakas. Cut small pieces. Take onion. Cut small pieces. Put china chatti, put it in the adupu, put some coconut oil, put some kadugumanis, little karvepulas, kadugavara. Take vegetables, put it in. Little chili powder, little barley powder, little curry masala powder, little uppu, close it. Curry ready, go. അപ്പൊ തുടങ്ങി കഴിഞ്ഞല്ലേ? Yes, from this minute, this second, only English, no Malayalam. I speak Malayalam, I give 10 rupees fine you. You speak Malayalam, you give 10 rupees fine me. Okay? Okay. Agreed. Agreed. You want to speak in English, right? Now you explain to me in English how to make ladies finger fry. If the people who know real English, if they hear you, they'll think that you're mad. Yeah. Have you heard about William Shakespeare? William Shakespeare said that language is a medium for communication. Oh. Have you heard about Wordsworth? Wordsworth said that language is the music of nature. And if I go according to her instructions, I will have to commit suicide like Sylvia Plath by putting my head into the burner. Understand? Mole, Achu, namukku Malayalam madi. മതിയോ? അമ്മേ, ആ ചൂടുള്ള ഒരെണ്ണം ഇങ്ങോട്ടിട്ടെ. No, now full eat, no hungry for dinner. എന്തോന്ന്? Now full eat, no hungry for dinner. ഇതാണ് ക്യൂർ എലിസബത്തോ? മലയാളത്തിൽ പറ. ഇല്ല, ഇനി നമ്മൾ മാത്രം ഉള്ളപ്പോ ഇംഗ്ലീഷ് സംസാരിച്ചാ മതി. എന്നാ ഞാൻ വല്ല ഹോസ്റ്റലിൽ പോയി നിൽക്കാൻ പോ. അമ്മയുടെ ഇംഗ്ലീഷ് കേൾക്കുന്നതിനേക്കാളും ഭേദവാ. തമാശല്ലടി, ഇംഗ്ലീഷ് അറിയാത്തത് കൊണ്ട് 10 ലക്ഷം രൂപയുടെ പോളിസിയാ ഇന്ന് നഷ്ടപ്പെട്ടത്. ഒരു കേണൽ കുറിപ്പ്. അയാൾക്ക് മലയാളം അറിയാം, പക്ഷെ ഒരക്ഷരം പറയത്തില്ല. ഫുൾ ഇംഗ്ലീഷാ. അവിടെ ഒരു ചിടുങ്ങ് ചെക്കനുണ്ട്, ഒരു 5-6 വയസ്സേ വരൂ. ഓ, അവന് ഒടുക്കത്ത ഇംഗ്ലീഷ്. അവസാനം ഐ ലേറ്റർ കം എന്ന് പറഞ്ഞാൽ ഞാൻ രക്ഷപ്പെട്ട് മുങ്ങിയത്. ഇനി ഇങ്ങനെ ഒരു അവസ്ഥ ഉണ്ടാവാൻ പാടില്ല. ഒരാഴ്ച തികച്ച് സംസാരിച്ച പച്ച വെള്ളം പോലെ ഇംഗ്ലീഷ് സംസാരിക്കാൻ പറ്റുമെന്ന് എനിക്ക് ഉറപ്പാ.